Well, gooden Dach, aula. Huu, wie haben een scheenen Dach jehaut, nich? Ekj jleew, wie kjennen nu aula no Hus foaren, dan haben wie een grooten Säajen jehaut, nich soo? Okay, dan woa wie no Hus foaren. Soo, dee waut dit Jedicht saul doonen, dee kaun hia nich sennen. Soo, ekj sie Judy Banman un mie freit et bloos grulich sea fa dise Jeläajenheit. Ekj sie daut een grootet Väarajcht, daut ekj hia met junt kaun metdeelen vondoag. Ekj well vondoag bloos mol gaunz jescheit sea puchen. No, nich met mie. Daut wudd junt fuaz elent sennen. Oba ekj well puchen met onsen grooten, jewaultjen Gott, waut wie haben. Un ekj well bloos een poa Dinja, een kjlien bät metdeelen, waut hee en mien Läwen aul haft jedonen. Een poa von de hechste Punkten well ekj ruthäwen. Soo, ekj wia jebuaren Judy Bergen. Miene Elren wieren, soo aus väle dietsche Famieljes, no Kanada jetrocken von Mexiko, om hia een bätret Läwen moaken. Un doaderch wia ekj jlekjlich, wia ekj en Kanada jebuaren. Aus ekj 4 Joa oolt wia, dan storf miene Mame. Een Joa wieda, dan befried mien Voda sikj fresch. Ekj kjrieech säwen Steefjeschwista un ekj hab fief rajchte Jeschwista. Soo aules toop sent wie äare 13 un ekj wia de jinjste von dee. Doa wieren väle schwoare Tieden en ons Läwen, derch miene Kjintheit, oba ekj hab uk sea väl scheene Erinnerungen. Een Dinkj, waut onse Famielje sea jleicht to doonen, wie jleichten sea to lachen. Soo, wie jleichten sea Spos to moaken un lachen. Un daut holp ons derch väle, väle schwoare Tieden derch. Un daut wist wie dan nich, oba daut es noch schreftlich. Spricha 17,22 sajcht: "Een frooet Hoat deit krakjt soo väl goot aus Medizin." Oba ekj wensch mie foaken, wan ekj wia en eene aundre Famielje jebuaren. Ekj schämd mie bloos emma gaunz schrakjlich sea met von wua ekj komen deed. Waut ekj nich weeten deed, daut Gott, dee brukt aul daut, waut en miene Famielje wia, en miene Kjintheit wia, to mie dee Persoon moaken, waut hee wull haben. Reema 8, Varsch 28 sajcht: "Wie weeten, daut Gott aule Dinja emma daut Baste wirkjt fa dee, dee hee jeroopt haft, soo aus hee daut well." Es daut nich scheen? Wie sent jeroopt. Wie sent jeroopt un Gott deit aul daut Goode wirkjen derch ons, wiels hee haft ons jeroopt. Aus ekj 9 Joa oolt wia, dan trocken miene Elren no Belize, no eene sea, sea jesazliche Kolonie. Wie hauden nich Koafoatieja, wie hauden nich Phones, wie hauden nich Hydro. Daut wia sea, sea framd. Oba mie haft et en Belize foaken werkjlich scheen jegonen. Een Dinkj, daut wia daut Joa äwa derch scheen. Ekj kunn emma boa rannen. Daut haft mie noch emma scheen jegonen. Un waut mie toch leet, ekj jinkj vondoag dän Dach noch emma bloos plaut boa. Doa haud ekj soone breede Feet, wia soo utjekjlinjt aus eene Ent. Ekj jleew, ekj wudd meist kjennen aum Wota gonen aus eene Ent. Un noch een Dinkj, nu kunn ekj doa noch lieren met Huachdietsch enne School. Ekj jinkj doa noch een poa Joa enne School. Ekj haud ieescht meist 4 Joa en Kanada. Nu kunn ekj noch een poa Joa no de dietsche School. Un soo, ekj kunn von aules een kjlienet bät. Kunn een kjlien bät Enjelsch, kjlien bät Huachdietsch. Nu opp miene oole Doag, nu lia ekj mie noch Plautdietsch läsen. Oba ekj sie sea, sea dankboa. Ekj see daut aus een grootet Väarajcht, daut ekj läsen kaun, wiels ekj weet, nich aule Menschen haben daut Väarajcht, daut dee haben läsen jelieet. Un besonda wan eena en jane Lenda es, doa sitt eena väl soont. Un ekj weet perseenlich nich, wua ekj vondoag wudd sennen, wan ekj nich haud kunt läsen lieet. Ooda wan ekj nich haud läsen kunt. Mie haft daut emma sea scheen jegonen lieren, haft daut emma sea scheen jegonen läsen, un daut deit vondoag dän Dach noch. Oba eent von de Dinja, en soone Kolonie wonen, wua aulemaun aulem kjant, nu worden de Sinden bloos noch dolla jeopenboat, waut en onse Famielje wieren. Un ekj schämd mie noch dolla. Ekj hab mie foaken jewenscht, wan ekj mol bie kjlien wia wajchjejäft worden, daut ekj nich haud durft en dee Famielje oppwaussen, wua ekj deed. Un ekj wist daut dan dee Tiet nich. Efeesa 1, Varsch 5 sajcht: "Wäajen Gott siene Leew fa ons haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull aus siene eejne Kjinja." Opp Enjelsch sajcht daut eefach adopted. Wie sent hanjenomen, wie sent en siene Famielje nenjenomen. Aus ekj 11 Joa oolt wia, dan wia wie opp een Bejrafnis un daut wia eene 20 Joa Mejal, see wia jestorwen aun Kjräft. Un de Mame, dee wist sikj meist nich Rot, dee schard eefach toop opp een Kjoakjhoff. Un dan deed äa Sän, daut wort dan aul, ekj jleew, wia een oola Jung, dee wudd dan sennen soo 22 Joa oolt jewast, oba hee wia aul mindich un wia noch nich, emma nich befriet. Un dan sach ekj daut bloos, ekj stunt un kjikjt daut doa soo too, woo dis Jung siene Mame doa soo eefach unja de Oarms nämen deed un halp äa soo schmock mol opp dän Boggen opp. Un ekj wia noch mau een junget Brajcht, un dan stunt ekj doa un dan kjikjt ekj soo un docht ekj soo, soon Jung aus daut well ekj mie noch mol frieen. Ekj weet nich, woo väl 11 Joa Mejalen aun de List han, waut von Junges see sikj noch mol frieen wellen. Ekj haud aul twee Dinja opp de List. Eent, dee saul oprechtich sennen, dee saul de Woarheit räden. Twee, dee saul to vetruen gonen. Un nu haud ekj noch eent, dee saul gootmeent sennen. Un wan ekj nu trigjkjikjen doo, een bät no dise Frucht vom Jeist, aul dee Dinja, waut ekj mie emma en een Jung wenschen deed, daut dee no dee Frucht han, dan wist ekj soont noch aula nich. Soo, ekj wudd sajen, wan june Dajchta 11 Joa, ooda wan jie selfst noch irjentwäa no een Maun sieekjen, dan daut sent goa schlajchte Dinja no to kjikjen. Enne Städ bloos kjikjen, daut dee grulich schmock lat, daut dee eene sea schmocke Koa foat, een sea schmocket Foatich haft, kjikjt no, auf dee de Jeistesfrucht drajcht. Daut es wichtich. Soo, ekj wort dan met aula, ekj haud noch veschiedne aundre Boyfriends, oba irjentwoo hinjen en mien Kopp haud ekj emma daut, ekj vejlikj jieda Jung, waut ekj daten deed, emma met disen Baulmans Bieent. Un doa wia niemols een Jung, waut kunn krakjt met dän metmäten. Soo, aus ekj dan 18 Joa oolt wia, schekjt ekj däm een Gruss. Dän näakjsten Sindach kjeem dee aul han. 3 Moonat wieda haud wie aul Kjast. Soo, noch daut selwje Joa, dan worden wie ons eenich no Bolivia to trakjen. Ekj jleew, wie dochten, wie wudden doa kjennen bäta ons Läwen moaken. Oba fa ons schauft daut nich soo. Wie wieren en Bolivia bloos noch oama aus wie en Belize jewast wieren. Oba ekj sie emma sea dankboa. Mien Maun, dee wia niemols too stolt om irjent eene Oabeit to doonen. Daut hilt sikj dän dikj, auf dee must gonen Koostaul utmesten, ooda Goawen oppsaten, enne Kjeesfabrikj schaufen, dee deed waut emma dee kunn, om vedeenen, daut wie to äten hauden. Wie haben emma saut to äten jehaut. Wie haben uk emma een Dak jehaut toom unjaschlopen. Un dan, wiels ons daut soo knaup jinkj, dan wort am doa jemeet toom Schoolliera. Doa durwen jie nich eene besondre School han, dee, soo lang daut dee met läsen un schriewen un räakjnen kunn, dan kunn dee School hoolen. Soo, ons wort toom Schoolliera jemeet. Un daut jinkj mien Maun bloos grootoatich scheen, bloos mol grulich sea scheen. Dän haft noch emma sea jeinteressieet met Kjinja. Nu kjrieech hee betolt fa met Kjinja schaufen. Un dee haft sikj sea väl Fliet aunjedonen. Dee haft väl Kjinja, erwossene Kjinja läsen jelieet, waut aul hauden een poa Joa no School jegonen, noch emma nich läsen kunnen. Hee beflietich sikj, hee neem besonda Tiet fa dee un lieed dee läsen. Un derch aul dit, Gott haud sienen Plon fa ons. Dan wort ons nu toom Schoolliera jemeet en eene aundre Kolonie, wua miene Jeschwista wonen deeden. Un Jeremia 29, Varsch 11 sajcht: "Ekj hab daut goot äwajedocht, sajcht de Herr, un waut ekj fa junt jeplont hab, es Fräd un Erfolg un nich Schoden. Ekj well junt eene Tookunft un eene Hopninj jäwen." Wie hauden bat nu aul twee Junkjes un dan, aus wie aunfungen School to hoolen, un dan hauden wie noch eene Stelp. Un ekj kjeem doa noch sea wiet drauf. Ekj wist daut dan nich, oba nu vondoag dän Dach hia, wie nanen daut Postpartum Depression. Ekj kjeem doa noch läach drauf, oba Gott oabeid derch daut uk waut Goodet. Ekj haud noch emma een Velangen jehaut, daut ekj wull goot läwen un daut ekj wull jescheit mien Läwen utläwen. Un ekj sie sea dankboa, wiels ekj hia ieescht noch sajen, fa dree, fa mea Dinja, oba dise dree Dinja besonda. Ekj haud emma jelieet, Gott es de aulmajchtja Gott. Dee es de Schepfa von aules un aulem. Un hee woat een Dach rechten. Tweedens, de Bibel es de onbedinjte Woarheit. Niemols een Twiewel aun. Un dreddens, ekj wist daut, wan ekj stoawen wudd, ekj wudd entwäda nom Himmel ooda no de Hal gonen. Un wie weeten, nich aule Gloowes, dee lieren daut. Eenje Gloowes, dee lieren daut, well, de Bibel es bloos noch een Buak, nich? Je dolla ekj aunfunk enne Bibel to studieren un to läsen, je dolla funk ekj aun entowoaren, daut ekj wist nich werkjlich, waut ekj doonen must. Un dit wia daut truarje Dinkj. Mie wia niemols jelieet worden, waut ekj doonen must, toom daut ekj kunn em Himmel komen. Ekj wull doa jieren han. Soo ekj docht soo, je dolla ekj daut aula nu kjenn, waut enne Kolonie jefoddat wort, un besondasch met daut von buten auntrakjen. Un wan ekj de Ordnungen aula wudd nokomen, dan veleicht een Dach, jrods aus ekj wudd stoawen, dan wudd Gott mie de Jnod jäwen, dan wudd ekj noch kjennen miene Sinden bekjanen, wudd Jesus mie de Sinden aula vejäwen. Un ekj well ieeschtlich noch hia bloos sajen, de Ordnungen nokomen doa von de Jemeent, doa wia nuscht nich met oajch. Oba wan ekj jleewd, daut ekj met daut wudd kjennen miene Seelichkjeit vedeenen, doa wia waut met oajch. Soo aus ekj sajen deed, je dolla ekj studieren deed, funk ekj dit mea un mea. Daut wia nich derch miene Woakjen, daut wia nich met waut ekj deed, daut wia nich met waut ekj mie auntrakjen deed, daut wia derch Jnod. Efeesa Kapitel 9 sajcht, wie sent derch Jnod jerat. Nich derch onse Woakjen, daut wie ons doa woaren waut met meenen, oba wie sent derch Jnod, sent wie jerat. Een Morjen, dan saut ekj en de, oh, ekj saul bloos noch schwind een kjlien bät oppbakjen. Dise Tiet hauden miene Jeschwista, dee hauden aul bie ons Kjeschhoff met dise, waut met wesse Missionoaren, waut von Kanada wieren jekomen. Un dee hauden an waut Bieekja, uk waut Seiden jebrocht, un see hauden dee aul bie ons met ons metjedeelt. Soo, ekj haud aul bie ons noch waut von daut jeläst un jestudieet. Oba ekj wudd sajen, daut gaunz mieeschte hab ekj emma enne Bibel jestudieet. Un dan een Morjen, dan hieed ekj daut bie de Schoolkjinja doa, daut wia soo enjerecht, daut wia een langet Jebied, opp een Enj wia daut Schoolhus, opp aundre Enj wia daut Wonhus, wua wie wonen deeden. Dan saut ekj doa aum Desch un horcht, woo de Schoolkjinja doa deeden Katechism lieren. Väle von junt kjanen veleicht noch dän Katechism, nich soo? Un dan hieed ekj daut äwa un äwa emma, woo dee dise Varschen doa sajen deeden. Waut es daut gaunz Needichste en disem Läwen, wua wie no sträwen sellen? Un dan wia de Auntwuat doaropp, en Gottes Jemeenschoft, en Jnod to läwen, om nohäa noch mol de eewje Seelichkjeit to erlangen. Un dan de näakjste Varsch fuat hinjaraun, daut sajcht, un woo komen wie doatoo? Woo erlangen wie doatoo? Un dan es de Auntwuat wada, derch dän Gloowen aun Gott un Jesus Christus un sien vegotnet Bloot. Un aus ekj daut soo horchen deed, met eemol dan kjeem mie daut aun. Daut es aules, waut ekj doonen kaun. Ekj kaun bloos jleewen. Dan woat Jesus miene Sinden vejäwen. Met eemol kunn ekj daut mol kloa seenen. Ekj jleew, ekj haud daut aul jewist, daut Jesus haud miene Sinden vejäft, oba mie wia emma soo, wan ekj dan nu vondoag noch sindjen woa, un ekj woa, dan. Un met eemol kunn ekj daut mol kloa foten. Jesus haud mie de Sinden vejäft, nich mol bloos waut ekj von Jeburt bat hia haud jedonen, oba fa aul miene Sinden, waut ekj von hia bat aum Stoawen, woat hee mie aula vejäwen. Un ekj kunn daut dan aul meist nich auflieren. Un daut meent wada nich, wan hee ons dan nu haft aule Sinden vejäft, nu kjenn wie dan krakjt soo läwen aus wie wellen. No, Efeesa 2 Varsch 10, daut sajcht, doaderch, daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen un en eenen Staunt vesat, daut wie Goodet doonen kjennen. Nu sell wie uk doano läwen. Soo, wie kjennen nich ons de Seelichkjeit vedeenen met onse Woakjen, oba wan wie jerat sent, dan well wie Goodet doonen, dan well wie soo läwen. Un daut es, wua dise Frucht vom Jeist dan aunkomen deit. Dan woa wie aunfangen, dee Dinja to äwen. Ekj kunn aul meist nich auflieren, waut mien Maun dan eemol foadich wia met de School, dee aunkaum, un dan wull ekj daut met am metdeelen. Un am dieed daut noch een kjlien bät lenja, waut hee daut dan vestonen kunn, oba hee haft sien ieejnet Zeichnis, woo Gott am daut dan met eemol kloa moaken deed un woo hee daut uk vestonen kunn. Un dan fua wie een Dach no miene Sesta spazieren un wie kjeemen doa met eemol jrod dise Missionoaren von Kanada, kjeemen dee doa han spazieren. Un wie kunnen nich hastich veloten. Wie wullen ieescht noch mau nuscht met dee to doonen haben, wiels daut wieren je de faulsche, nich soo, daut wia ons emma jelieet worden. Oba wie kunnen nich veloten, wiels wie hauden eene Plauterei von onsen Bogge. Wie musten bliewen met waut dee oppjefikst hauden. Soo dan kjeemen dise Missionoaren doa aun un sauten wie aum Desch un hauden wie mol fa daut gaunz ieeschte Mol Bibelstund. Un daut wia ut Efeesa Kapitel 1. Un ekj woa niemols vejäten, woo scheen daut mol wia. Daut rät von woo wie jeistlich jesäajent sent un woo wie bloos mol aules han jekjräajen en am, woo rikj wie nu sent. Un bloos äwa un äwa schett daut bloos nopp un sajcht Paulus, schrift Paulus doavon, woo wie nu jesäajent sent en Christus. Un dit feelt sikj mie dan eefach soo, aus wan, dit es ons hia Meddach vondoag jinkj, wie ons hungat aul. Un dan saten wie ons doa un dan kjrieejen wie ons eene rajcht scheene Moltiet, wua ons aul lang es no jewast, nich? Ekj jleew, aus Frues, wie han daut aula beläft, wua eenem bloos met eemol mol soo no irjentwaut es, un dan met eemol kjrieejen wie mol daut, un daut es oba soo, daut ons soo tofräd stalen. Un soo feeld ekj dan. Miene Schwieadochta haft emma een, sajcht, sea boolt bie eene Fru, at jie mau saut, un dan sajcht see: "Nä, saut jejäten hab ekj nich, oba ekj hab mie voll jejäten." Aulsoo, waut see met daut meent, daut es daut Äten noch nich äakjlich, see woat noch mea wellen, oba nu es see tofräd. Un soo feeld ekj dan, ekj feeld soo, nu feeld ekj mol tofräd jestalt. Oba daut, aun de aundre Sied, mie hungat nu bloos noch väl mea. Well, dan gaunz kort doaropp, dan kjeemen de Prädjasch von de Jemeent, wua wie wonen deeden, kjeemen han. Un see muaken daut sea kloa, wan wie met dee Missionoaren waut wudden to doonen han, ooda soogoa nu noch met miene Sesta un äa Maun, dan kunnen wie nich lenja School hoolen, dan musten wie doa veloten. Wiels dit wia aules, waut wie nu hauden. Wie hauden kjeen aundret Tus, dit wia nu aules. Un aus dee Stootje wajch wieren, dan jinkj ekj met eemol bloos een sea grooten Kaumf derch. Daut wia soo aus wan de Fient mie kjeem un wull mie vesieekjen. Ooda deed mie vesieekjen. Un dee bild mie en, met die es dit äwahaupt aul nuscht. Nu woascht du äwahaupt aul niemols mea weeten, nu best du soo confused, best du soo derchenaunda. Nu woascht du aunfangen to twiewlen, waut de Prädjasch, waut du emma hast jehorcht un jejleeft, daut dee met eemol oajch sent. Un jane Missionoaren, waut een Koa foadich foaren, de Fru haft veschnädne Hoa un aundre Kjleeda, daut dee met eemol noch rajcht sent. Met die es dit eefach bloos nuscht, du sust die bloos mol oppriemen. Un ekj stunt buten, ekj deed wauschen, un ekj stunt buten un ekj kjikjt soo, un dan kunn ekj met eemol krakjt seenen, wua doa een Strank wia, un wua doa waut wia, wua ekj dän Strank wudd äwa kjennen. Ekj sull bloos mol gonen, mie kjeem daut bloos soo stoakj aun, ekj sull mie bloos mol gonen, doa opphenjen un bloos mol von mien Läwen een Enj moaken. Un soo aus ekj doa soo stunt un bekjikjt mie dit aula, met eemol dan hieed ekj eene Stemm, bloos mol soo kloa. Un ekj woa daut hia opp Huachdietsch läsen, wiels wie deeden dee Tiet enne huachdietsche Bibel studieren, soo daut wia de Sproak un waut ekj dise Stemm dan hieren deed. Un aules, waut ekj hieren kunn, wia: "Kommt her zu mir alle, die ihr mühselig und beladen seid. Ich will euch erquicken." Ekj wist opp es nä, dit wia von Gott. Un ekj leet doa aules stonen un lijen, ekj jinkj nenn. Ekj neem de Bibel, ekj wist nich, wua dise Varschen wieren. Oba soo väl wist ekj, dee wieren em Nieen Tastament, dit wia something, waut Jesus sajen deed. Un ekj laus von Matäus Kapitel 1, bat ekj bat hia wia. Un nu woa ekj de Varschen hia noch opp Plautdietsch läsen. Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent. Ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich. Un jie woaren Ru finjen fa june Seelen. Wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es leicht. Un krakjt doa muak ekj de Entscheidunk. Ekj well nich de Prädjasch hinjaraun gonen foljen, ekj well nich de Missionoaren foljen, ekj well die, Jesus. Un ekj weet noch soo krakjt, daut wia, mie kjeem ne Woam aun un soone Sechaheit bloos, daut ekj kunn daut weeten. Un wan ekj nu trigjkjikjen doo, ekj haud aul Jesus aunjenomen, ekj haud doa aul em Gloowen am aunjenomen. Oba dit wia, wua ekj, jleew ekj, mol daut gaunz ieeschte Mol jefelt wort met dän Heiljen Jeist. Wan wie dee Entscheidunk moaken, Jesus, ekj well bloos die. Well nich Menschen, nich dise Menschen, ekj well bloos die, Jesus. Ekj well hia bloos, ea ekj wieda go, noch sajen, wan hia von junt, von dee met eemol irjentwäa es, waut dee Entscheidunk noch niemols haft jemoakt, daut jie junt doa nich secha sent, daut jun Nomen em Buak des Läwens jeschräwen es, Kaun ekj junt froagen, doot hia vondoag nich wajchfoaren, ea jie junt daut secha moaken. Hia sent Leida, dee wudden jieren met junt bäden, un well wie daut vondoag foadich moaken, daut jie een Dach woaren kjennen sajen, dän 21. Januar 2022 es mien Nomen doa em Buak des Lebens jeschräwen. 22. Thank you. Jo, wan et kjemt to Numma, dan sie ekj nich goot. Thank you. Soo, dan musten wie nu uk eene Entscheidunk moaken, daut wie doa musten wajchtrakjen. Doa passieed noch veschiednet Dinja. Mien Maun, dee must noch to Donnadach un wie fuaren noch schlieslich nom Eltesten bie Emma-Hans. Lange Jeschicht kort moaken, daut es nich soo wichtich. Wie trocken noch, daut selwje Joa kjeemen wie noch no Kanada. Un wan dit nu een Jeschichtenbuak wia, dan wudd hia daut nu daut Enj sennen, nich? Dan wudd et sennen, "And they lived happily ever after." Daut es nich, woo daut em werkjlichen Läwen jeit. Wie haben sea goot jehaut hia. Gott haft ons emma sea jesäajent. Ekj sie sea, sea dankboa. Mien Maun haft sea, sea schwoa jeschauft. Hee haft emma jenuach kunt vedeenen, daut wie haben scheen to äten jehaut, soo aus ekj ieescht aul säd, wie haben emma een Dak jehaut. Oba doa fungen uk schwoare Dinja aun. Nu haud wie aul, aus wie häatrocken, haud wie dree Kjinja, un aus wie boolt hia wieren, bie een Joa, haud wie noch daut vieede. Soo, ekj wia 25 Joa oolt, ekj haud vea Junges, 6 Joa un unja. Soo, ekj wia eene drocke Mame. Un mien Maun must emma utschaufen, soo, oba Gott wia goot. Hee wia emma doa un hee holp ons derch de schwoare Tieden derch. Un aus onse Junges dan een bät jrata wieren, dan funk ekj aun, hia enne Kjoakj met to halpen. Mie haft daut emma grulich scheen jegonen. Daut ieeschte funk ekj aun, enne Kjoakj met to halpen. Ekj hab väle soone Moltieden aus dit jemoakt. Haft mie sea, sea scheen jegonen. Eene von de jratste Säajnungen, dee sent jekomen, wan ekj Gott deenen deed. Un ekj un mien Maun haben uk fa väle Joaren junge Jugend jeleit. Haft ons uk grulich scheen jegonen. Haben uk kunt väle junge Kjinja halpen met äare Jemeenschoft met Jesus. Un dan funk ekj uk aun, en de Frueskomitee to schaufen. Un ekj hab väl soone Doag aus dit uk halpen plonen. Haft mie uk sea scheen jegonen, wia nich emma leicht. Oba mank aul daut schwoare, drocke, wieren uk sea väl Säajnungen. Un dan funk ekj aun met Bibelstund to leiden fa Frues. Un daut gaunz ieeschte Bibelstund, waut ekj mol derch däm Wajch halp leiden, daut heet Breaking Free. Elena räd ieescht von frie jebroaken sennen von Aunfechtungen. Un daut wia een Bible Study, daut wia von Beth Moore jeschräwen. Un daut deed mie bloos mol sea, sea väl to mie räden. En daut Study, doa rät de Schriewa von, krakjt von daut, wan du mol bie kjlien best wee jedonen un du noch niemols hast Heelunk jekjräajen, daut wia mie bloos soo väl wieet, waut Lena metdeelen deed. Dan es daut wichtich, daut du mol Heelunk sieekjen deist fa daut. Un ekj jleew nich aun emma trigjgonen un aules oppgrowen, waut es en ons Hinjagrunt jeworden. Wan wie von Jesus eemol haben Heelunk jekjräajen, dan go wie wieda wajch. Oba noch mol es daut needich, daut wie soone Dinja aus daut trigjgonen, wan wie daut met dee Uasoak doonen, daut wie wellen Heelunk kjrieen doavon. Un dan fruach de Schriewa aun, wanea kaust du die besennen, daut die mol daut gaunz ieeschte Mol daut Hoat jebroaken wort? Well, ekj docht aun, jo, mie hauden je mol Junges aunjeschmäat, mie hauden mol Menschen väajeloagen un soo wieda. Oba ekj wist daut fuaz goot, daut wia nich daut. Weetst du, daut es een enjelschet Leet, daut sajcht soo dit: Doa es ne Städ en mien Hoat, ne Stow en mien Hoat, wua nich mol ekj nenn go. Oba dan jeef Jesus mie dän Schlätel, dan jinj wie mol toop doa nenn. Dan riemen wie de Stow mol ut. Un nu es daut Hoat gaunz frie, gaunz rein. Un ekj street mie noch een Stekj met mie selfst, jleew ekj. Ekj wull daut nich. Wiels ekj docht bloos soo, no, doa go ekj nich nenn. Dee Jedanken, dee hab ekj soo wiet rauf jeschowen, dee sent doa, dee lot wie doa. Oba dan jeef de Schriewa dän Rot, wan wie soone Weedoag noch haben, dan daut wie nich auleen derchgonen. Un daut es waut ekj deed, dan neem ekj Jesus bie de Haunt. Un dan jinj wie mol toop en miene Kjintheit nenn. Nu kjeem hee met. Un nu worden aul dee Weedoag, waut ekj bie junk derchjegonen wia, dee worden nu nich mea to mie jedonen, dee worden to Jesus jedonen. Wiels, weetst du, aus Jesus aum Kjriez stoawen deed, Aus am doa soo bettalich jeschloagen un jetualet wort, un aus am worden de Henj un de Feet aum Kjriez jenäajelt un daut Bloot rand, daut deed hee fa de gaunze Welt Sinden. Nich mau bloos fa de Sinden, waut ekj un du begonen han, oba noch fa de Sinden, waut aun ons jedonen sent. Fa de Sinden storf Jesus uk. Un de Bibelvarsch, waut dis Schriewa brucken deed, daut wia Jesaja 53, Varsch 5. Opp am lach de Strof, dee ons heel muak. Doaderch daut hee Schläaj kjrieech, sent wie nu jesunt. Doaderch daut hee Schläaj kjrieech, sent wie nu jesunt. Un opp Enjlisch sajcht daut eefach met dise Wieed: "By his wounds we are healed." Derch siene Wunden sent wie nu jeheelt. Waut ekj saj, 8 Joa oolt wia, dan wia ekj auleen tus. Mien Voda, noch eene Persoon, oba de aundre Jeschwista wieren nich tus. Ekj späld buten. Un dan kjeem ekj no jerant, ekj wull mien Voda waut sajen. Un ekj rand enne Badstow nenn, ekj kunn daut hieren, hee wia doa bennen. Un dan befunk ekj daut soo, daut mien Voda doa de Ehe bräakjen deed. Un ekj wia noch mau en mien sea junget Vestaunt. Ekj wist je nich mol, waut doa aunjinkj. Ekj wia je bloos eefach rein gaunz onschuldich. Un doa wia toom Jlekj een Loaken tweschen. Ekj sach nich krakjt, waut aunjinkj. Oba soo väl wist ekj, waut emma doa aunjinkj, daut wia sea, sea oajch. Dit sull bloos tweschen een poa Ehelied passieren. Un ekj wunk om, ekj jinkj trigj. Un dee worden daut nich mol aun, daut ekj an doa befungen haud. Un ekj jinkj buten, ekj sad mie, ekj weet noch krakjt, ekj sad mie aun de Sied Hus dol, ekj deed mienen Kopp tweschen miene Kjneeen un dan saut ekj doa soo lang, soo stell un schockeld. Soo haud ekj maunchmol no däm jesäten. Ekj jleew, ekj proowd de Jedanken ut mien junget, onschuldjet, onweetendet Vestaunt ooda Jedanken rut to doonen. Un een Dinkj, ekj bleef doa noch lang met plietsch met, waut ekj jefungen haud, wiels mie wia soo schrakjlich angst, wan miene Mame dit wudd erwoaren, miene Steefmame dit wudd erwoaren. Dan wudd hee mien Voda veloten. Un ekj wia mien Voda siene Dochta, ekj wudd motten bie däm bliewen. Well, see wort daut en. See funk daut ut, ekj meen, daut dieed nich mol too väl lenja. Un see jinkj nich wajch von am, see veleet am nich, oba see hauden sikj sea, sea jefeit un sea jesträden. Bloos mol furchtboa utjeflieekjt, domme Wieed jesajcht, waut ekj hia niemols nich mol wudd nu vetalen wellen. Un ekj sie maunchmol, ekj läd mie met een dol, ekj haud Kjessen opp dän Kopp, daut ekj wull mol de Jedanken ut, daut ekj dee nich mea hieren sull, waut dee sikj doa jachten dan enne Badstow. Un noch een Dinkj, waut mien Voda haft mie noch mol sea, sea jeschloagen. Daut haft hee nich foaken jedonen, oba dee haft mie sea jeschloagen. Wan werkjlich nich wäajen Uasoak. Ekj jleew, hee haud Weedoag ooda Schuldichkjeit, wua hee, jleew ekj, selfst met feeld. Un ekj jleew, daut wia een Wajch, wua hee sikj dan aun ons rajchten deed. Oba weet jie, nu jinkj Jesus met mie no aul dise Weedoag. Nu met eemol kunn ekj daut seenen. Aul daut Schwoare, waut ekj wia derchjegonen, daut, waut ekj emma feeld, waut mie wia aunjedonen worden. Daut wia nich werkjlich nich mea aun mie. Daut wia Jesus aunjedonen. Wiels hee wia fa dee schwoare Dinja, wia hee jestorwen. Derch dee Wunden kunn ekj nu jeheelt woaren. Un daut wia bloos soone sea, sea goode Erfoarunk. Ekj nan daut emma miene Jeistesheelunk, wua Jesus mie mol jeistlich heelen deed. Un hia wudd ekj wada sajen, wan du Weedoag hast von junk, un ekj weet, Elena deelt met, Christina deelt met, un wie woaren noch mea hieren, ekj wudd junt toroden, wan jie soone Weedoag noch han, lot junt von Jesus heelen. Wan junt noch mea wudd janken von doa no to froagen ooda von Dinja to räden, wie hia sent Menschen, waut jieren wudden met junt äwa daut bäden. Well wie vondoag Heelunk nämen, well wie nich no Hus foaren onjeheelt sennen. Well, wada, daut Jeschicht, miene Jeschicht haft noch nich een Enj. Gott schrift noch emma mien Zeichnis. Ekj weet noch nich von waut morjen ooda äwamorjen ooda daut näakjste Joa woat passieren. Oba wesse Joaren no dit, daut ekj dise Heelunk haud erfoaren, dan jinkj onse Famielje waut sea, sea schwoa derch. Doa wort Onwoarheit jerät, waut nich soo wia, waut nohäa es rutjekomen, waut nich soo wia. Oba onse Famielje wort uteneen jebroaken. Un aus eene Mama, ekj weet nich, auf doa irjentwaut väl wea deit, aus wan wie seenen onse Kjinja wee doonen. Jleew ekj, deit noch mea wea, aus wan wie wee doonen. Un ekj kjeem sea wiet rauf. Ekj sie nu dankboa, daut ekj dit ha kunt derchgonen, wiels ekj kunn bat doatoo werkjlich nich vestonen, wan Menschen räden von Depression, von sea bedrekjt sennen. Oba derch dit ha ekj jelieet, waut daut es bedrekjt sennen. Wan eena bloos mol felt, eena es en een schwoatet Loch, nich? Un daut es bloos aula diesta un eena kaun nich rutkjikjen. Un ekj hab Gott maunchmol jeprachat, hee sull mie bloos mau stoawen loten, daut deed bloos too wee. Seenen woo aundre wee deeden, dan mie too wee. Un ekj kunn mie oba emma de Jewault aundoonen. Ekj kunn jieda Dach oppstonen, ekj fua emma schaufen, ekj kjeem met Menschen, daut wia aules Poat von heelen. Un ekj fua doawäajen emma no de Kjoakj, ekj fua emma to Bibelstund, ekj deed methalpen en de Sinjagrupp. Un aul dise Dinja feeld sikj mie soo, daut wia een kjlien bät Hopninj, daut aula heelen. Un ekj haud daut aunjefongen wada to äwastonen, ekj wia wada rutjekomen. Daut Heelen, daut es nich emma plötzlich, nich? Mie es mol jesajcht worden, wan een Mensch sikj een Knoaken bräakjen deit, daut toop heelen, waut de Knoaken wada toop wauss, daut deit furchtboa wee. Un see sajen, daut es, waut daut nemt, woat daut fresch toop waussen. Un ekj jleew, soo es et met ons Hoat. Wan wie mol sea jebroaken sent, daut nemt eenjemol Tiet, daut heelen, daut deit uk noch wee. Oba ekj sie hia vondoag toom junt sajen, Gott deit heelen. De Heelunk es doa von am. Dee kjenn wie aunnämen. Un ekj haud derch dee Tiet wada vom Freschen sea, sea ut de Bibel Troost jekjräajen. Ekj hab sea väl Bibel jestudieet. Un noch een Dinkj, waut ekj jelieet hab, daut es soo wichtich, daut wie de Bibel studieren, daut wie fa dise Tieden reed sent. Wan wie derch soone dunkle Tieden derchgonen, wiels eenjemol dan jrods es, wan wie meist krakjt too twei sent, daut ons Vestaunt äwen soo rajcht kaun daut dan vestonen. Oba ekj hab daut von mea Menschen jehieet, de Varschen, waut see sikj haben utwendich jelieet, en de gaunz deepste, diestre Stund, daut es, wua Jesus dan to an räden deed. Un wada hee brukt de Varsch, hee äwa un äwa to mie dan kunn aunwenden. Jesaja 53, Varsch 5. Ekj sie derch siene Wunden jeheelt. Daut, waut onse Famielje aunjedonen wort, daut wort werkjlich Jesus jedonen. Un doa wieren noch veschiedne Varschen, wua ekj Troost finjen kunn. Un ekj woa hia een poa Varsch von doa noch läsen. 2. Korinta, Kapitel 1, Varsch 3 bat 7, daut es mie lang, oba ekj woa daut hia gaunz läsen. Ekj low Gott, dän Voda von onsen Harn Jesus Christus. Hee es een Voda, dee sikj erboarmt, un een Gott, dee onen Enj treesten deit. Hee treest ons en aul onse Trubbels. Soo kjenn wie aundre en äare Trubbels uk treesten. Wie treesten an met dänselwjen Troost, dän wie von Gott jekjräajen haben. Soo sea aus daut Lieden fa Christus en ons Läwen nenkjemt, soo sea kjemt uk Gott sien Troost äwa ons. Wan wie lieden motten, passieet daut doatoo, daut wie jetreest un jerat woaren. Un wan wie jetreest woaren, dan deit daut doatoo, daut wie jetreest woaren. Daut jie staunthauft un jeduldich bliewen en soon Lieden, aus wie uk derchgonen motten. Wie hopen gaunz faust fa junt, wiels wie daut weeten, daut jie met ons toop woaren jetreest woaren. Krakjt soo, aus jie met ons toop jeläden haben. Un aul dise Tiet, ekj funk väl Troost un ekj wia aul, ekj kunn sajen, lang Enj jeheelt. Ha, dit latste Poat, ekj kunn daut leefste juchen un schrieen un hopsen un daunzen, soo froo sie ekj, daut ekj dit met junt vondoag kunn metdeelen. Dit Joa em November kjrieech onse gaunze Famielje eene Enlodunk. Wie wieren aula enjelot, toop opp eene Städ to Wienachten to komen. Wie haben vea Junges, dee sent aula befriet. Aul onse vea Poa Kjinja un aul onse näajen Grootkjinja, wie kjeemen aula toop. Un wie hauden toop Wienachten, wie hauden Jemeenschoft toop. Es Gott nich goot? 7 Joa haud ekj fa dit jebät. Un aus ekj dit ieeschte Poat von mien Zeichnis schriewen deed, dit Joa em September, ekj wist noch nuscht von, waut hia wudd passieren, oba soon Wunda deed Gott. Un dee Persoon, waut mie daut weetste jedonen haud, dee bekjand un fruach am to goot hoolen. Un ekj kunn dee sajen, ekj haud die aules to goot jehoolen. Wiels Matäus Kapitel 6, doa lieet Jesus daut, wan wie wellen, soo aus wie wellen haben, daut Gott ons vejäwen saul, soo mott wie uk dee vejäwen, waut aun ons sikj vesindjen, nich soo? Ha, Gott es goot. Wan jie fa irjentwaut aul lang jebät, jäft nich opp. Auf jie 7 Joa haben ooda 17. Ekj hab fa jewesse Dinja aul 21 Joa jebät. Un ekj erwoat noch emma opp eene Auntwuat. Ekj weet, daut Gott es tru, hee woat auntwuaden. Soo lang aus hee mie woat Denkjen un Odem schenkjen, woa ekj bäden. Un eenje von de Jebäda, ekj weet nich, aus ekj dee beläwen woa, oba ekj vetru, Gott woat. Gott woat auntwuaden. Soo, dan met dee dree Dinja well ekj junt loten. Moakt secha, daut jie daut Heils, daut jie Jesus han aunjenomen, daut jie wadajebuaren sent. Numma eent. Numma twee, wan jie Heilunk fält von Gott, lot junt heelen. Derch Jesus siene Wunden kjenn jie uk Heilunk kjrieen. Un dreddens, wan jie fa waut bäden, hieet nich opp to bäden. Jesus auntwuat. Halleluja.